Haleluya. Hallelujah. Amen. Ngo mu nzu y'Imana ni heza cyane. Amen. Watonyanga imigisha y'Imana. Haleluya. Mu nzu y'Imana hatonyanga imigisha y'Imana. Ntabwo hatonyanga isaku, ntabwo hatonyanga amajambo y'urusaku. Amen. Mu nzu y'Imana ntabwo haba uburozi, mu nzu y'Imana haba ijambo ry'Imana. Amen. Mu nzu y'Imana iyo haje bakuroze kubw'uko imigisha y'Imana ihatonyanga, uvaho uburwayi bwakize kubera waje mu nzu y'Imana. Haleluya. Hanze mu isi hatonyanga ibyaha, hatonyanga ubusambanyi, hatonyanga akabaregwa, hatonyanga urusaku, ariko mu nzu y'Imana hatonyanga amahoro y'Imana. Haleluya. Amen. Amen, amen. Hanze mu isi amajambo kugira ngo Imana Imana ishimwe cyane. Ariko iyo ugeze mu nzu y'Imana wumva ijambo ry'Imana rivuga ngo kiza neza. Haleluya. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Turagomba guhindukira Imana. Amen. Mu isi twarabaye mu by'isi, ariko ntitwigeze duhinduka. Isi ntiyaduhinduye, aho kuduhindura yaduteje imibembe myinshi, tugira imibembe y'ibyaha, ariko mu nzu y'Imana tugendana amasezerano akomeye cyane. Amen. Mu nzu y'Imana uhabwa ayo masezerano, uhabwa icyo ugiye kuzaba. Imana izi icyo uzaba wowe utaruzi. Haleluya. Amen. Kugira ubu icyo Imana ishaka. Haleluya. Abantu b'iki gihe bagomba kuba icyo bashaka, ariko ntibagomba kuba icyo Imana ishaka kuba. Imana ishimwe cyane. Uragomba kubwira Imana ngo Mana, ndagomba kuba icyo ushaka wewe. Haleluya. Amen. Uyu munsi turagomba kuba icyo Imana ishaka. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Wewe ubwawe ushobora kumva ushaka akazi kameze ukunuko, akazi ko ugashaka kudandaza irengarenga, ariko Imana yo ikabikubonera muri viza ikomeye cyane yo kudandaza ibyo hejuru. Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Wewe ushobora kubona ko uyu munsi upfa, ariko Imana yo ikabibona ko usigaje kumara imyaka 20 ku isi. Haleluya. Amen. Wewe ushobora kubona ko uyu munsi urara inzara, ariko Imana yoyo ikabibona ko ari ibyo yateguye. Amen. Haleluya. Haleluya. Turagomba kuba icyo Imana ishaka. Haleluya. Uba icyo Imana ikugomba ko. Hari ikintu Imana ikugomba ko. Haleluya. Hari uko Imana igomba kuba, hari uko Imana igomba kukugira. Amen, amen. Emera uko Imana igomba kukugira, n'ubu kubyifuza wewe. Haleluya. Amen, amen. Bene data, hari ibihe twabaye mu bishobisho, tuba mu bigumbagumba, tuba mu by'isi bitagira ikimazi, turaba abandi aho bageze, ukifuza kubona kanaka, ariko najyana kubwire, niwifuze kuba kuri wewe, ntushake kubona uko nakari. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi Imana iduha ubwenge. Yesu nashimwe cyane. Turashobora gusenga ukabura umukristo ariko atabwenge ugira. Imana ishimwe cyane. Urashobora gusenga ariko atabitekerezo ugira,
ukaba uri umwigeme uri mu nzu y'Imana atabitekerezo, uragomba kubwira Imana ngo Mana ndagomba ibitekerezo. Haleluya. Amasengesho ajyana n'ibitekerezo. Igihe usenga muri wowe atabitekerezo birimo, haleluya, urapfa abandi bakize kuba wabuze ibitekerezo. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Turagomba kubwira Imana igihe tugezemo ko dukeneye ibitekerezo, ko dukeneye Imana ishyigikira ibitekerezo byacu, kandi wakeneye kugira ibitekerezo bizima. Haleluya. Apana gutekereza ngo iyo mvuka nta modoka baguze. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngo iyo mvuka nta mariage bakora, iyo mvuka ntabwo bagenda hanze, ngo umuryango mvukamo ntavuga butumwa bavuga. Yesu nashimwe. Ngo iyo mvuka nta pastor ariyo, ashobora kuba atamukozi w'Imana ari mu muryango, ariko wewe bivanye kwazwa no gutunganya ukaba pastor. Haleluya. Amen. Ukaba uwo kuzura umuryango wawe abadayimoni bari baratwaye mu isi. Haleluya. Amen. Turagomba gutekereza ibitekerezo bizima. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Turagomba gukura umuryango wacu mu isi y'umwijima. Yesu nashimwe cyane. Ikitugora uyu munsi natwe turakizwa, tukakizwa nabi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Tugasenga uyu munsi, ejo tukabivamo. Imana ishimwe cyane. Imana ntimenyegwa. Haleluya. Imana ntimenyegwa. Yo ushobora kuba uyu munsi bakubona katacyuri, ariko ejo uzaba uri ukomeye n'uwakiranuka neza. Haleluya. Kiranuka, abandura bandure, abezwa wezwe. Haleluya. Wewe ugomba kwezwa niwezwe neza. Haleluya. Amen. Imbere ni heza bene data, ko mu nzu y'Imana atonyanga imigisha y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hari ibihe abantu batwihenze ko babonye batubona kumenya turacyari babandi, ariko nagenda babwira muze tugire umwete wo kwezwa no gutunganya, umwete wo guhamagara Imana, umwete wo gusenga. Yesu nashimwe cyane. Dusenge twongera dukora. Haleluya. Amen. Haleluya. Ibintu bizagenda neza. Tureke guha ikibanza Satani, tumwereke yuko ibyo Imana yavuze bitasohoye, ahubwo tumubwira ngo haleluya, n'ibyo Imana itarakora na bya bindi niyo yabikoze n'ibizabikora. Haleluya. Amen. Utangarize Satani ngo wanyimbiye icyo Imana iragifurira n'ibindi izabikora. Haleluya. Haleluya. Mana akitanga amahoro, Mana akitanga imbabazi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Mana acunenye imbabazi, n'Imana igira imbabazi, n'Imana itabara. Yesu nashimwe cyane. Hari ibyatwabayemo, hari ubusambanyi, hari akabaregwa, hari ubwiyorobetsi, ariko Imana yaraduhariye ituzana mu nzu yayo. Haleluya. Tugomba kubwira Satani ngo ntabwo tuzasubira inyuma. Inyuma ni habi, dutera tuje imbere muri Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. Tugomba kuba abakozi b'Imana, tugomba kuba abana b'Imana. Haleluya. Ntabwo turi abakozi ba Satani. Imana ishimwe cyane. Amen. Inyuma ni habi bene data, inyuma ni habi. Yesu nashimwe. Reka dukomeze gutumbera umusaraba. Imana ishimwe cyane. Amen. Hari abatwihenda ko iyo babonye bafite biriya na biriya bakabona utarabironka. Haleluya. Bagashaka kukwigenza ko kugira ngo bagukoreshe ibyaha. Imana ishimwe cyane. Najyana ubwe ngo wamwigememwe, ntuzukangwe n'umusore ngo nuko afite imodoka. Imana ishimwe cyane.
haleluya. Ntuzukangwa n'umusore w'isi ari mu byaha by'ubusambanyi ngo nuko afite ibihinda. Oya, biriya ntibigukange. Mubwira ngo hari icyo nakurishije, hari ibanga ngendana mu mutima wanje, hari ibanga nakiriye ntashobora kurekura kubw'ibyo ufise. Haleluya, haleluya, amen. Dimira ibihumbi 10 ntakabigukangishe. Yesu nashimwe cyane, amen. Uyu munsi abasore bari mu isi bari mu byaha badukangisha amamodoka, bakaza kukuresha bakakubwira ngo niwanyemera ngo nzaguyikona. Kimana ishimwe cyane, amen, haleluya. Kugira ngo bikunde gutakaza ibanga ry'agakiza. Imana ishimwe, amen, amen. Urugero tugeze ko twebwe ntabwo tugikangishwa n'isi. Yesu nashimwe cyane, amen. Hari urugero umuntu agera ko rwo kurondera Imana, abarozi ubwabonye n'abakurebye bakagutinya. Haleluya. Hari yindi ngazi yo gusenga mugeze ko Imana igiye kubageza ko abadayimoni bagiye kubareba bagatinya. Haleluya. Bagiye kuvuga ngo ko twari tumuzi ngo uyu munsi si ko kiri. Haleluya, amen, haleluya. Hari urugero Imana ije kubagezako. Yesu nashimwe cyane, amen, amen, haleluya. Uko ukomeza kurondera Imana abadayimoni baragutinya. Yesu nashimwe cyane. Ntusuye guha ikibanza Satani. Imana ishimwe cyane. Uko ukomeza gukorera Imana niko abadayimoni bagenda bagutinya. Yo, iyo usenga neza ukiranutse hari ahantu Imana ikugeza abadayimoni bagatinya mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Uyu munsi bagutinya mu izina rya Yesu. Uyu munsi abarozi bagutinya mu izina rya Yesu. Uyu munsi abasambanyi bagutinya mu izina rya Yesu. Uyu munsi imbaraga zigutinya mu izina rya Yesu. Abanyarusaku bagutinya mu izina rya Yesu. Haleluya. Uyu munsi baradutinya mu izina rya Yesu, amen. Babasore bagutobanga bagutinya mu izina rya Yesu. Yesu we, imbaraga z'Imana iyo zaje ku mwana w'Imana abantu baragutinya. Haleluya. Haleluya. Bagiye kubatinya. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Babateze imitego kugira ngo barebe ko tuyigwamwo, ariko nitwayiguyemwo n'uyu mwaka nabwo muyigwamwo. Baguteze umutego kugira ngo ucikire, ariko niwacikiye uzambara urushunge mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo tugitegwa n'abisi ngo badushobore. Yesu nashimwe cyane. Hari ibanga twakiriye batazi. Imana ishimwe cyane, amen. Babona dutegera bisi n'abakayitegera, ariko ntibazi ko ari ibanga tubasumbye. Imana ishimwe cyane, amen. Shikama ushiramanga ubwira Yesu ngo Yesu, haleluya, ngo sinzakurekura, nzagumana nawe. Imana ishimwe, haleluya. Harabakubona bakabona kumenga ntacyuzi, bakabona kuri ikijuju, ariko nagenda gutangariza ijambo rivuga ngo nyamba wubaha Imana neza, nyamba ukiranutse. Haleluya, amen. Igihe kiraje kugira bisobanuke umwana w'Imana n'utari umwana w'Imana. Igihe kirageze bisobanuke uwasenze n'utasenze. Haleluya. Kigira kigere. Imana ishimwe cyane, haleluya.
igihe cy'Imana kiraje. Yesu nashimwe cyane. Uwagororokeye Imana n'utagororotse. Haleluya. Uwejejwe n'utejejwe. Igihe kiraje bene data. Najya mbabwira mwaba papa mwe, mwaba mama mwe. Haleluya. Komeza mwezwe neza. Igihe cy'Imana kigira kigere. Haleluya. Amena. Ngo hano umuntu atazi gusoma azamenya gusoma. Uzasanga bakwandikiye. Haleluya. Bakwereka ibikorwa wakoze ibikorwa byiza. Azabwirwa ngo zamuka mu bwami bw'ijuru. Abamarayika bazagusanganira. Uwakoze ibyaha azadwibira ikuzimu kwa Satani. Haleluya. Igihe kirageze. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ivyo mwisi ntibidukange. Yesu nashimwe. Izo mbarego ntizigukange. Abasambanyi ntibagukange. Yo haleluya. Komeza urondera ubwami bw'Imana. Bigishoboka ko buboneka. Haleluya. Bugiye kwira. Yo haleluya. Kozi Imana yavuze ngo naciye ubwenge ta telefone mbona ngo nayirose ngeze mu gisagara cy'Ibujumbura. Najyanda babwire ngo uko amaterambere aza niko ibintu bikwisi kirihuta. Amana. Isi kirihuta. Ibyo kuba mu isi bigiye kurangira. Ya haleluya. Muririmbyi avuga ngo woba wararuhiye iki, woba wararuhiye iki, ujya munsi utabonye Yesu, woba wararuhiye iki. Haleluya. Amen. Ngo woba wararuhiye iki, ujya munsi utabonye Yesu. Amen. Amen. Woba wararuhiye iki, ujya munsi utabonye Yesu. Kujya munsi ngo azohamagara amazina ngo nutumva ibyawe uzorira. Mbega wa muririmbyi we, ubona uzohamagara izina. Mbega wa musanzi we, wa muteramyi we waje hano uyu munsi mu bazohamagara urimo. Yo haleluya. Yesu ashimwe. Amen. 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 Iki gihe bashi babona kumenga ariko yakora bungere, ariko najyana kubwira ngo menya kukurera Imana izaguha ijuru. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Yesu nashimwe cyane. Ujya munsi utabonye Yesu wabararuhikiga mama, papa wabaruhiki, wa musore we, wa mwigeme we. Uyu munsi twigisha ijambo ryo gukizwa. Abantu bakabera katabutumwa twavuze, ariko igihe kiraje kugera uzamenya ngo uzavuga ngo yomenye uriya munsi nkumva. Oh haleluya. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Haleluya. Yo abantu tugishaka ijambo ryo kwezwa, kandi tugishaka ijambo ryo gukizwa, ariko twebwe aba muri Yesu abari hano. Yesu nashimwe. Havuga ngo nabo ngo turuhukire muri Yesu. Nimuze turuhukire muri Yesu. Haleluya. Amen. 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 Igihe kiraje. Igihe kigira kigere. Wakoze mukuri, wavuze ijambo ry'Imana mukuri, niwavuze mu kinyoma. Igihe kigira kigere bene data. Amen. Waririmbye mukuri no mu mwuka. Yo Imana nizoreba ngo warahibongeza. Imana nizoreba ngo waravugishwa. Imana nizoreba ngo waratanze ibimazi. Nizoreba ngo watanze ibigira 10. Imana nizoreba agakiza. Oh haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Hari abazokora ibikorwa byose bizaba impfabusa kuko babikoze atagakiza, ariko twebwe turagomba gukora ibikorwa bitazaba impfabusa. Yesu nashimwe. Amen. Yesu haleluya.
tuze duhabwe ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Bene data, aha mu isi hari byinshi. Haleluya, amena. Hari byinshi bigomba kugusamaza, hari bigomba kugusamaza. Oya, reka gusamara. Umuririmbyi avuga ngo reka gusamaza, ngo hari uwanigagakeye. Mwabijya mwe nimureke gusamara. Kanguka, si igihe cyo kuryama, si igihe cyo gusinzira. Haleluya. Ntabwo ari ibihe byo kuryama, ni ibihe byo gusenga. Haleluya. Yesu we, ndababwira bwoko bw'Imana, ibihe tugezemo si ibihe byo kuryama, si ibihe byo gusokoza, si ibihe byo kwisiga inzara, si ibihe byo kwambara imini. Haleluya. Ni ibihe byo gukenyera. Kenyera ugumye, kenyera ijambo ry'Imana, gendana ijambo. Yesu nashimwe. Amen. Yesu. Haleluya, haleluya. Tureke baryama baryame. Imana ishimwe cyane. Ariko twebwe tuwondera Imana, dukizwe neza. Tureke basambana basambane, ababeshe babeshe, abavuga urusaku baruvuge. Ariko twe tuvuga Imana neza. Hanze hari abantu bavuga Imana nabi. Imana ishimwe cyane. Ariko muze twebwe twemandira izina ry'Imana. Emandira izina ry'Imana. Imbere ni heza. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Abantu benshi iki gihe bareba bagenda bavuga isaku, bavuga ibyo babonye mu nzu y'Imana, bavuga abakozi b'Imana, bavuga abadiyakoni, bavuga abasenzi. Ariko najyana kubwira ngo haleluya, ibyo bigiye gusigwa ko iherezo, aho uzasoma ibyo bakoze. Haleluya. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Twakire mpemu yera wo kwezwa no gutunganya. Yesu nahabwe icyubahiro. Mpemu yo kwezwa abe muri twebwe. Ntitwakire mpemu w'ibintu gusa by'ibifadika by'imibiri, ariko twakeneye kwakira mpemu yera. Mpemu akaba muri twebwe. Yesu nashimwe cyane. Tugasenga, tukabwira Imana ngo Mana sishoboye, ariko urashoboye. Shoboza kugira bize bikunde, nanjye nzohabwa ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Aba mama, yo mwereke ingeso nziza abana banyu, mubatoze indero, mubatoze indero yo gusenga. Amen. Haleluya. Ibihe ni bibi. Iyi myaka turiko turajamwo ni imyaka igoye. Haleluya. Amen. Rondera ijambo riba muri wewe. Imana ishimwe cyane. Ijambo ribe muri wewe, gukizwa kube muri wewe. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu abahezagire. Bene data, Imana iradukunda cyane kandi Imana igira neza. Ariko Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo ndanga icyaha, ngo ariko nkakunda abanyabyaha. Haleluya. Nta kindi cyazanye Yesu mu isi atari kugupfira kugira ngo bikundike. Niwakora icyaha usaba imbabazi, hamuhabwa imbabazi. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Uyu munsi ni mu nkunda, utankunze Imana inkunda ntacyo bitwaye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Igihe tugezemo ntitugomba gukundwa n'abantu, tugomba gukundwa n'Imana. Hari ibihe twakunzwe n'abantu baraduhemukira, ariko kandi Imana yadukunze, twabonye Imana. Yo haleluya. Umwanya twakoze ibintu byiza, Imana iradukunda, twabonye dutabara. Haleluya. Ibihe twakoreye ineza abantu, baraduhemukiye, baratuvuma. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Hari ibikorwa twagerageje gukora kugira ngo bikunde ko abantu bodukunda. Tugakora ibikorwa, turema turatabuka. Haleluya. Ariko ntibadukunze. Ariko igihe twigeze gukora neza, Imana ishimwe, dukora imirimo y'Imana.
yo no mu kibazo Imana yacu iravuga ngo mwananje nibutse ijoro horayi nibutse icyacumi wantangiye nibutse amasengesho wisozesheje irakubwira ngo ndagutabaye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Wowe cyane ugomba gukundwa n'abantu bagowe. Haleluya. Abantu bazaguhemukira ariko Imana ntizaguhemukira. Haleluya. Lazaro ngo yagendana na Yesu. Amen. Haleluya. Lazaro abumwizigirwa kuri Yesu. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Kugeza igihe ngo Yesu avuye kwigisha akanyagirwa agakanya, Lazaro ngo akegeranya udukwi agacanira umuriro Yesu bakota. Amen, amen. Ngo Yesu abwira ijambo rikomeye Lazaro ngo aramubwira ngo n'igihe abantu bazaba baguhevye ngo Yesu nzaguheba. Lazaro abirebye ntiyabibona, ntiyarazi ko abantu bazamuheba. Imana ishimwe cyane. Tega amatwi umva ijambo. Haleluya. Amen. Hagera igihe Lazaro arapfa. Amen. Amaze gupfa baramuhamba. Yesu nashimwe. Amen. Yesu yibuka ijambo yabwiye Lazaro, agenda kumva Lazaro. Imana ihabwe icyubahiro. Aravuga ngo Lazaro zuka. Ko aramubwiye ngo n'igihe abantu bazaguheba Yesu nzaguheba. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Haleluya. Yari yaramubwiye ngo igihe abantu bazaguheba Yesu sinzaguheba. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Icyo gihe yaragezemo cy'urupfu abantu bose bari bamurekuye, bari bamuhevye, ariko Yesu ntiyamuhevye. Aragenda aramubwira ngo Lazaro kanguka. Imana ishimwe cyane. Nawe wizigiye Yesu kanguka. Haleluya. Viyo baguhambye, hari abantu baguhambye, ariko Yesu akuzura mu izina rya Yesu. Ore bashakaya, hari abantu bakuboheye, Yesu akubohera mu izina rya Yesu. Bashaka Imana zetaya. Haleluya. Hari icyayi kibi bagusize, Yesu akoze mu izina rya Yesu. Tekere bashakaya. Haleluya. Amen. Amen. Imana ishimwe. Yesu nashimwe. Yesu ni wagira neza. Agira neza bene data. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Turabe muri Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Twakira umukozi w'Imana. Haleluya. Dusome ijambo. Namwe musanzura amabibiliya yanyu. Sanzura amabibiliya. Twumve icyo Imana igomba itubwire. Haleluya. Umunsi Imana igomba kutugaburira. Amen. Haleluya. Tugomba tugaburirwa n'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya. Abana b'Imana muzamura ibiganza. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Dusomere ijambo ry'Imana ryanditse Matayo 14:15 ugeze kuri 20. Twumve icyo Imana igomba kutubwira. Imana ishimwe cyane. Amen. Abasinzire. Haleluya. Mukanguke. Sigiye cyo gusinzira. Hari biye twasinziriye. Twikangura abadayimoni bamaze kutubwira nabi. Tugomba natwe kurakara. Tugomba kubakubita. Tugomba gukubita injyajya. Amen. Injyajya ziradusesereje. Dufite Imana. Tugomba kubwira Imana idukure kwinjyajya mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Nagendanye n'injyajya ntazi ko ari injyajya. Haleluya. Ngendana n'injyajya ntazizi. Fata umwanya wo kubwira Imana ngo ndagomba unyereke injyajya. Imana irazinyereka. Iyo uri kubagendana n'injyajya hari umugambi utashikako, hari ivugabutumwa utagerako, hari kuririmba utagerako, hari umugisha utagerako, kubera ugendana n'injyajya. Yo haleluya. Hari akazi utageramo kubera injyajya mugendana. Ugomba gusobanukirwa abo mugendana baribo kugira Imana ibagukura inyuma mu izina rya Yesu. Haleluya. Bagomba kuvuga ngo n'amahoro kubwo indani n'amabingira. Amen.
amena. Bakuyambira ngo ndagukunda ngo ni sawa kumbe n'abarozi n'amabingira. Uyu munsi Imana idukure kwinjyaga mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ukigenyana n'injyage ntawe ushika. Imana igusezeranya amasezerano ntuyageramo kubera injyage ugendana nazo. Amen. Ibuke ko injyage zituma utageraho Imana yavuze. Imana iravuga ariko kubera injyage bikanga kuwashika. Uyu munsi turashika mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana Matayo 14 turahera ku murongo wa 15. Ndazi y'amajambo rero ngo Yesu ahaza abantu 5,000. 15 haravuga ngo bugorovye abigishwa baramwegera bati mbega hano hantu kwari mu gahinga. Yesa banzutina. Haleluya. Amen. Ngo Yesu ahaza abantu 5,000. Amen. Amen. Haleluya. Uyu munsi murahaga. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo uyu munsi ugomba guhaga kubw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Yesu agira guhaze. Hari abantu baje bashonje, hari abantu baje bafite inyota. Haleluya. Yesu we naze kugira uhaga mu izina rya Yesu. Haleluya. Tutayareboshakaya. Amen, amen. Ngo bugorovye. Haleluya. Ngo bugorovye abigishwa baramwegera bati mbega hano hantu kwari mu gahinga kandi bukaba buriko burira. Sezera abantu baje mu mihana kwirondera ibyo kurya. 16 Yesu arababwira ati ntibarinda kugenda mube ari mwebwe mubagaburira. Amen. Haleluya. Ngo bugorovye abigishwa. Imana ishimwe cyane. Ngo abigishwa babe kumwe na Yesu. Haleluya. Nuko uyu munsi umwungeri ari hano hantu namwe muri nyuma yiyo. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Umwungeri ari hano hantu natwe turi kumwe nawe turabigishwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo baramubwira ngo mbega Yesu ko bugorovye bwije sezera abantu batahe baje kurondera ibyo bajya mu mihana yabo. Haleluya. Haleluya. Abantu nibaryoherwa. Tu haleluya. Amen. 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 Ati ijambo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Numva nafashijwe. Yesu ashimwe. Abapapa muvyakirire. Abapapa muri ntware. Haleluya. Abapapa intware. Haleluya. Amen. Yo haleluya. Ndumvise kuryugurutse. Uyu munsi basi. Haleluya. Amen. Ngomba mpage mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Bugorovye. Haleluya. Uyu munsi twabwira umwungeri wacu ngo turi mu gahinga dusazira dutahe tujye kurondera ibyo tujya. Nawe twishura ngo ntimurinda gutaha ngo biri hano nyana. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Ubundi atubwira ngo ntimurinda gutaha biri ngaha. Yesu nashimwe. Amen. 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 Ntimurinda gutaha biraha nyene. Haleluya. Biraha nyene. Amen. Biraha nyene. Amen. Biraha nyene. Amen. Biraha. Amen. Biraha. Amen. Ibyo mwaje gushaka ngo biraha. Haleluya. Ngo biraha nyene. Amen. Biraha. Haleluya. Amen. Ngo biringa mu ngara y'Imana. Haleluya. Amen. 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 Halabashaya. Haleluya. Amen. Ntabyo kurinda gutaha. Umugabo ushaka ari ngaha nyene. Tetere
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Imitu shakiringa. Amen. Inzu shakiringa. Vizu shakiringa. Umugabo shakaringa. Akazu shakaringa. Hallelujah. Sitoti shakiringa. Imunzu nziza ziringa. Hallelujah. Telefone ringa. Amen. Telefone WhatsApp ringa. Hallelujah. Amen. Amen. Amafutu shakaringa. Nemu yaru shakaringa. Hallelujah. Agakiza karinga. Hallelujah. Amen. Amen. Ingabi gushaka zinga. Hallelujah. Amen. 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 Ibyo mwaje kurondera ngo biringa. Bwira mugenzi wawe ngo biringa. Asante. Turinga. Titi. Rebo shakaya. Menere bode. Araba shakaya. Tuterebo shakaya. Imando setekerebo. Tuterebo shakaya. Ndumva ubwiza bw'Imana. Ndumva amavuta y'Imana. Ndumva imbaraga z'Imana. Ndumva ubushobozi bw'Imana. Ndumva kubahoka. Abagwaye murabohotse. Arabashakaya. Hari imbaraga z'Imana. Hallelujah. Nimwakire ubwiza. Nimwakire inkomezi. Ibyo mwaje kurondera ngo biringa. Hallelujah. Ibyo mwaje kurondera ngo biringa. Oh, murabirose we. Torebo shakaya. Nerebo sekerebo. Amen. Tutaya. Tutarebo shakaya. Nerebo shakaya man. Riba shakaya rebo. Aribo taire. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If you want to go tabon, man irabiguhaye. Man igukoze ku maso. Hallelujah. Waranyazwe. Ariko Imana inyaguye umugabane wawe. Waranyazwe igikundiro. Waranyazwe ishusho yawe. Ariko Imana irayigarukanye. Rabashakaya. Waranyazwe akazi. Ariko karinga. Hallelujah. Amen. Kwisa bw'Imana buri ngaha. Imigisha y'Imana iri ngaha. Imana ikwiye bagendagenda ko. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ibyo twaje kurondera biri ngaha nyine. Zamuka mu izina rya Yesu. Kuri 17 haravuga ngo baramwishyura bati ntabyo dufise hano atari udusima dutanu n'udufi tubiri. Nawe ati nimubinzanire hano. Arababwira abantu kwicara hasi ku byatsi. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ngo abigishwa ngo babwira Yesu ngo ntabyo dufite hano ngo atari udufi tubiri ngo n'imitsima itanu. Amen. Amen. Ngo Yesu arangije kumva ibyo bamubwiye ngo arababwira ngo zana ibyo nyine mufite. Amen. Ego. Muri he? Hallelujah. Murindiriye iki? Amen. Ko musinzire kandi Yesu yaje. Hallelujah. Yo utajaga homes. Abataje uyu munsi barahombye n'ukuri.
ariko wewe waje urungutse. Hari ibihe tudandaza tugahomba, n'ibihe tudandaza tukunguka. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bajya gusenga uyu munsi bataje, ariko wewe waje uyu munsi. Haleluya. Igitabo cy'umuzingururwa cyo mu ijuru cyazinguruwe. Haleluya. Yo, haleluya. Numva ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo Yesu abwira abigishwa, ngo sana iyo mitsima 5, ngo nizo fi 2. Imana ishimwe cyane. Ngo ababwira ngo nimwicaye hasi ku byatsi. Uyu munsi mwicaye hasi. Haleluya. Koma amashini ababishaka, koma amashini abishuwe, koma amashini wakize, koma amashini ugiye kuzamuka. Amen. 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 Garababwira ngo nimwicare hasi. Haleluya. Uyu munsi pastor yatubwiye umwungere wacu nimwicare hasi kongera ndabagaburira icyo Yesu yamurungikanye. Haleluya. Amen. Amina. Haleluya. Amen. Ajya mwamwicara ku ntebe hose huzuye intebe, ariko umunsi mwicaye hasi. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Ahubwo ngo zana iyo mitsima 5 n'izo fi 2 banze ndabereke uko genda Yesu ushoboye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari ibintu maze iminsi ufite bikenya, umunsi bigira biguye. Zamuka twumva. Haleluya, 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 haleluya. Zamuka twumva. Haleluya. Amen. Amen. Wici bicene bwa ngo ababwira abantu kwicara hasi ku byatsi. Yabira ya misimi 5 na za fi 2. Arangamiza araba mu ijuru. Arabihezagira. Amanyagura ya misima ayiha abigishwa. Abigishwa bagaburira ishengero. Amen. Amen. Bararya bose barahaga. Amen. Batororokanya utumanyagu 12. Kandi abariye barabagabo nk'ibihumbi 5 ukuyemwo abagore n'abana. Amen. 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 Nimuce mwumva ko mwe mwakuwemo. Oya nimuvyumva kuri. Haleluya. Amen. Amen. Ngo afata ya mitsima 5 ngo na za fi 2. Haleluya. Ngo arangamiza mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu ngo arangamiza hehe? Arangamiza hehe? Ngo arangije kurangamiza mu ijuru, ahezagira ya mitsima 5 na za fi 2. Ahereza abigishwa ngo genda mu bagaburire. Imana ishimwe cyane. Amen. Uyu munsi nanje yandungitse. Haleluya. Yamaye ijambo nze kubagaburira. Amen. Yambwiye ngo genda kumusaga akoresha n'umwundere wiwe, aravuga ngo uyu munsi shira ijambo ryanje ubwoko bwanje kugira ngo bajye. Hari inzara bamaranye iminsi ngomba gukura mu nzu zabo. Hari akazi babuze, hari uruvyaro, hari ingwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Urasi ko nkunda ko banyigisha. Aya bari je nicaye hake ndiko ndigishwa ijambo nti banamaze kuguruka. Imana ishimwe cyane ko hari ikintu imba mpawe ubundi buzima ntari mfite. Imana ishimwe cyane, ariko nanje nandi ko ndigisha nahawe. Haleluya. Amen. Ngo abigishwa bagaburira abantu 5,000. Imana ishimwe cyane. Amen. Mwebwe ngana abantu 5,000 murimo. Yesu nashimwe cyane, ariko Yesu ngo ahazi ibintu 5,000. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi arabahagije. Amen. Haleluya. Amen. Mwakire guhaga mu izina rya Yesu. Mwakire kuvyibuha mu izina rya Yesu. Amen. Uyu muntu inzara iheza arabyibuha. Haleluya. Nifite inzara nari nonze cyane, ariko ndiko ndavyibuha mu izina rya Yesu. Haleluya. Iyo umuntu agwaye aronda yikuyakiza arabyibuha. Amen. Haleluya.
batari kunywera ko n'amazi, ariko kubera Yesu yahageze ibihe byarahindutse. Haleluya. Hari ibihe Yesu agira hindure, hari ibihe Yesu agira hindure mu rugo rwawe, hari ibintu Yesu agira hindure, hari ibintu agira canganye n'ibintu agira canganure. Amen, amen, amen. Yesu agira bihindure. Haleluya. Bwira mugenzi wawe uyu munsi birahinduka, kozi Imana birahinduka, umunsi birahinduka, ko mutavyumva. haleluya, haleluya. Ngwamba abantu bavyumva kuri amen. Hari abantu batumva ubuntu bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Abakozi b'Imana, amina, bigira bihindutse, amen, bigira bigenda neza. Haleluya. amen, bagiye kubona Imana twasenze yariyo. Yesu araduhagije. Haleluya, amen, amen, amen. Abamama amen, abigeme amen, abasore amen, amina. abasore ni bake ndava naronka uwanje ntacyo bitwaye ndamusanga imbere. Haleluya, haleluya. Ndasenga Imana izana abandi kugira nanjye ndamuronye. Yesu nashimwe. Abigeme turicaye mu nzu y'Imana gushaka umugabo, musengere. Haleluya. Bwira Imana ati zana abasore mu ishengero kugira nanjye ndamuronye. Haleluya. Uyu ndabwiye Imana, wumva Imana, zana abasore mu ngo yawe nanjye ndamuronye. Haleluya. Imana izana abasore kugira tugire mariage. Haleluya. Nivyo. Amen, amen. Ugize isoni nyine ufana isoni. Yesu nashimwe cyane. Nta by'amasoni mu nzu y'Imana. Nugusenga Imana ibazane kugira tubonye natwe. Haleluya. Je namaze kuyibwira nzogaruka sanga uwanje yamuzanye. Haleluya, amen. Nababwiye ko ngeze hano abarozi batoshobora. Haleluya. Hari ahantu tugera abarozi batadushobora. Tubwire Imana ngo nzane umufyasi wanje akaza. Amen. Twebwe niduhagarara mwibarabara turapfukama bakadusanga mu ngoro y'Imana, twe nitujya kubahiga nibo badusanga aho turi mu kirindiro cy'Imana. Haleluya, amen. Ngo Yesu harangamiza mu ijuru arabagaburira, bose barajya barahaga. Imana ishimwe cyane. Ngo bamaze guhaga ngo batorokanye utumani ngo barose ibiseke 12. Imana ishimwe cyane, amen. Ngo hasaguka ibiseke 10 n'ivyo na 2. Imana ishimwe. Vya biseke 12 urumve bace babitahana. Amen. Uyu munsi murahaze mwose n'icyo mushira bo mwasize muhira. Amen. Ntabwo uriye wenyine, nyamba ufite umufasha wawe ari muhira uramushiriye. Nyamba ufite mama wawe, nyamba ufite umwana wawe, nyamba ufite umuryango wasize ruguru, ugiye gutabagwa kubera Yesu yaje kuba hafi. Haleluya. Umuryango wawe inzu yagira ibama ruguru ugiye kuyubaka wowe nyene kubera Yesu yaje kuguhaza. Amen. Nyamba baba mu nzu y'Nyakatsi bagiye kuba mu nzu y'amategura cyangwa y'amabati y'isima y'amakaro kubera wowe Yesu yaguhagije. Oh haleluya shakaya. Haleluya. Yesu yaguhagije, umuryango wawe ugiye guhaga. Amen. Benedate, iyo Yesu aguhagije n'umuryango wawe urahaga. Amen, amen. Turabirinde ijambo ry'Imana. Zamuka. Haleluya. Turasoma Zaburi
ya 25 umurongo w'9 twumva icyo Imana ivugana natwe. Imana ishimwe cyane. Muze musoma ijambo uyu munsi tujya hari ibintu bigomba bituveko. Hari ibintu bigomba bikoroke. Hari ibintu byadutondereye byavuye mu isi y'umwijima bigomba guhunguruka. Hari abadayimoni batugenze inyuma n'imbere bagomba gusambuka. Umuriro w'Imana ugomba baturiye. Umuriro w'Imana ugomba baturiye. Mana ishimwe. Mana ishimwe. Hari hano hagiye kuba nk'abakwe. Hari abamama bari hano hantu. Hari ababyeyi bicaye hano numvise. Haleluya. Bagira baronye abakwe. Imana irabahaye abakwe we. Haleluya. Akira umukwe mu izina rya Yesu. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo Zaburi 25 ku murongo w'9 haravuga ngo abicisha bugufi azobarongora mu kugororoka. Abicisha bugufi azobarangira inzira yiwe. Amen. Amen. Ngo abicisha bugufi azobarangira mu kugororoka. Kandi ngo abicisha bugufi Yesu azobarangira inzira yiwe. Mana ishimwe cyane. Amen. Bakozi b'Imana, bana b'Imana. Amen. Uyu munsi w'iteka agiye kurangira inzira ucamo. Amen. Uyu munsi w'iteka wa mupapa we akurangira inzira y'akazi. Wamwigeme we waricishije bugufi arakurangira inzira. Kandi inzira irangiwe na Yesu ni nziza cyane. Amen. Imana ikurangiye akazi kabisa uricara ukavuga ngo ni ukuri ni Imana yabikoze. N'abantu bakakubaza ati kugira wowe wicare hano byagenze gute, ukabishyura ngo ni ukubera Imana. Amen. Amen. Ugiye kubabwira ngo ni ukubera Imana nasenze. Ugiye kubabwira ngo ngwino nanjye ndabajane aho nabikuye. Imana igiye kukurangira inzira yayo mu izina rya Yesu. Inzira zose zuhoraho ni imbabazi n'ukuri. Kubitondera inzira zose zuhoraho ni imbabazi n'ukuri. Kubitondera isezerano ryiwe nibishinga ntahe byiwe. Wasomye he? 25 ku murongo w'9. Zaburi 25 ku murongo w'9. Haravuga ngo abicisha bugufi azoborongora mu byo kugororoka. Abicisha bugufi azobarangira inzira yiwe. Kuri 10 haravuga ngo inzira zose zuhoraho ni imbabazi n'ukuri. Kubitondera isezerano ryiwe nibishinga ntahe byiwe. Haleluya. Amen. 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 Umuntu wese yitondera izina ry'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Nibishinga ntahe byiwe. Haleluya. Amen. Abitondera iby'Imana bagiye kugugwa neza. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Wowe witondera izina ry'Imana, wowe witondera ubushobozi bw'Imana, uraje kugugwa neza mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. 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 Bene data, nta Imana itokura umuntu, nta na Imana itokugeza. Imana ishimwe cyane. Amen. Nukuri Imana ntayitogukura. Ahantu ubona uri ubona kutohava, Imana ije kwagukura mu izina rya Yesu. Ahantu ubona kutogera, Imana ije kwakugeza mu izina rya Yesu. Amen. Igihe kimwe nigeze kubwira abantu ngo mbanje mu gihugu cyo hanze. Barambwira ngo we ntiwize ntiwashobora. Ndababwira ngo je narize. Haleluya. Amen. Hari umuntu ubwira ko wize akavuga ko atamashuri ufite bivanye n'ukuntu yabonye uticaye ku ntebe y'ishuri. Ariko najya mbabwire ngo hari irindi shuri Imana itwigisha, ikatwigisha ishuri ry'ibigeragezo. Imana ishimwe cyane. Igihe wize ishuri ry'ibigeragezo ukarisohoka ukagiga neza, Imana irakukoresha. Haleluya. Ibirenge y'ibyabize batokora. Imana ishimwe cyane.
si ukuvuga ngo turabasuzuguye, ariko nagenda kubwira iyo wize ishuri ry'Imana nta Imana itokugeza. Yesu nashimye cyane. Hari abibaza ko noja muri icyo gihugu kuko ntazi gusoma, ariko kubera Imana. Haleluya, amena, amena. Uyu munsi mpagaze hano ndabigisha ijambo ry'Imana kandi ntizi. Haleluya, mpemu yaradusomesha. Amena, dufite mpemu yaradusomesha. Haleluya, amena. Ivy'Imana ntibivuga ababizi. Yesu nashimye. Ivy'Imana bivuga baciye bugufi, ikabacisha bugufi, hama ikabaribazamura. Yesu nashimye cyane. Amen. Naragiye icyo gihugu ndagenda ndagaruka, ndongera ndasubirayo kubera Imana yari yavuze. Imana ishimwe cyane. Hari ikintu Imana nawe yakubwiye kigiye gusora mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Hari ikintu Imana yavuganye nawe, Imana ije gusohoza. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Hari abantu Imana ije guhamburura bari bahambiriwe, ariko Imana iraje kubahamburura. Amen. Imana iraguhamburuye mama. Wewe nyene ugiye kugwara amenyo, kuburyo amenyo yawe akubera ikibazo. Wewe uri kwandaba yego, ariko Imana iraguhamburuye. Yambwiye ngo irinze amenyo yawe. Imana ishimwe cyane. Ugiye kugira idayimoni ry'amenyo ikaze cyane, amenyo yaragiye kukujya. Haleluya. Kugeza aba yagukura, bari baje gukura amenyo 3, wari umudayimoni mubi, ariko Imana yambwiye ngo hari ikikoze ku bugingo bwawe. Haleluya. Urategwa nijoro, ariko Imana imbwiye ngo ikwe ivyo bitero. Imana ikubereye maso ngo niwakire gutabagwa, gufite amaganya menshi n'agahinda, ariko itekarambya ngo nikubwire kura agahinda mu mutima wawe. Yesu yageze ku buzima bwawe. Yesu aje guhindura amateka. Uboneka n'uwatawe, uboneka n'intabwe, ariko sarambwiye ngo ntabwo yaguhevye, nta nubwo yakwibagiye. Uwiteka rikaje kunagura ku buzima bwawe. Wakira kuboka mu izina rya Yesu. Akira kuboka mu izina rya Yesu. Akira kuboka mu mugongo mu izina rya Yesu. Ngo akira kuboka mu bikano mu izina rya Yesu. Uwiteka arakwibutse. Imana ikugiriye neza, Imana iragutabaye, kandi wakira ubundi buzima bushasha, uko Imana igarukanya amahirwe ku buzima bwawe. Baratawe, ariko Imana ikikoze. Amen. Hari bijanye n'amafaranga, ndiko ndumva induru ziko ziravugira inyuma yawe. Imana iragikoze. Hari induru z'amafaranga wabuze yuja niyumva. Datarambye ngo ninkubwire ngo arabashakaya mandosetete remengo dosayine mandogojeze. Imana irambye ngo ibicishije mu nzira zayo niwakire gutabagwa. Bijya vyajya amafaranga Imana irabikemuye, kandi Imana irambye ngo hari umuntu irinze agashi wawe. Haragasho oreboside paimenego menarigo dosayine kontorare. Imana irambye ngo yakuye agasho kandi urabibonye. Witekera gutabaye. Imana waje gusenga uyu munsi niyitabaye, kuko Imana isambuye impemu y'agasho. Niwakire gwezagirwa, Imana igukira inzira atagira inzira. Amen. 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 Mwakire kuvomererwa n'Imana. Imana irabavomereye. Amariba yari yarasivye, Imana irayasibuye. Ari amariba yanyu ngo yasivye, Imana irayasibuye. Kandi n'ukuri mugiye kubibona. Amen. Haleluya. Hari amariba yanyu yasivye, Bana data. Haleluya. Ndumva ijuru rimbwira ngo rirasibuye. Ndumva Uwiteka ambwira ngo arasibuye amariba. Imana isibuye amariba y'urudandazwa. Amen.
Imana irasibuye amariba y'imibereho. Amena. Hari abantu bafite intambara yorebo shakaya ritutaya Imana irazikuyeho. Amena. Ndumva amarira y'Uwiteka. Haleluya. Ari amarira yanyu habonetse amarira avuye mu ijuru. Uwiteka araje kubatabara. Haleluya. Amena. Izo ntambara Imana irazicecekeshe. Imana irazicecekeshe. Amena. Imana iracecekeshe izo ntambara. Yesu nashimwe cyane. Ayo maganya Imana irayakuye. Hari abantu Imana ikuye agahinda. Hari abantu Imana ikuye umubabaro. Hari abantu Imana yishuriye amadeni. Hari umuntu bari basohoye reba shakaya menegode amaze iminsi 3 reba sitekere menogode. Imana irambwira ngo amaze iminsi 3 afite ikibazo cy'iyo nzu, ariko irambwira ngo irabigukoreye. Amena. Hagaze iminsi 3 ufite ikibazo cy'inzu wiyumve. Ntuswe kuri Yesu yahageze. Yesu yahageze. Yesu yahageze. Haleluya. Haleluya. Ari umuntu yadodoberejwe. Adodoberezwa n'umukobwa w'umwigeme. Amudodobereza mu kintu. Imana irambwira ngo akirabaye gutelefone. Haleluya. Amena. Iramumara maje. Haleluya. Hari abantu Imana ivugiye. Hari abantu Imana iburaniye. Hari abantu bica muri iki kibanza b'abakozi bakorera abandi. Bariko barabuhiga handi bo kwimukira bari bahabuze. Irambwira ngo yaguhauja kuko hameze neza. Amena. Amena. Amaso yanyu agiye kubona ibyiza mu izina rya Yesu. Amaso yanyu agiye kubona ibikayangana. Amaso yanyu agiye kwakira ibikayangana. Amena. Imana ibahezagiye. Mana data twasuri mu ijuru. Turagushimiye kubw'imbaraga zawe. Turagushimiye kubw'ubushobozi bwawe. Senga. Hari kibanza Imana igiye gukuramo. Hari ikindi kibanza Imana igiye kwicarikamo. Hari izindi mbaraga Imana igiye guhe. Hari ukundi kuboko k'umugisha ugira wakire. Araba shakaya. Senga. Wakire ukundi kuboko. Wakire ukundi kuboko. Wakire ikindi kirere. Wakire ikindi kirere. Akira. Senga. Raba shakaya. Rimanda zetaya. Raba shakaya. Rapasira detaya. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Ivyari bikubashe turabisamuye. Turamenaguye amajambo agasuzuguro ubukene gutabwa kwankwa izina rya Yesu. Turuguja amariba yanyu manugurura manasibura izina rya Yesu. Haleluya. Imana ibahezagiye. Mwakira umugisha. Hano barwaye amaguru Imana ikijije mwarahezagiye.